Haimena je tingchu mai zai haimena je kelum de lei. I Ahuingkum ne namai ncheukeu zie 28 kum 2023 sum mai chu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangka, i ne Zeme ka gene haimena hangge rang gai zai paulia gai de ra de lei. Anui ram de India kedei ge chuna ting ge hetingsiabe ting, tepuak ting wangchang dibe sai sui ze, pe gu state kecham kechambe bam ge heting ze rui sau mak ze, rui ndo tat che lamui lei ze sa lei. Zai Himachal Pradesh ge du chuna rei kachangbe du heting ruibe ze rui sau mak ze, tingnai mipui nsangne ting rui ndo ze bambe gene, ziemmena kekieme du penui keringbe ga chang gai de lei ze kacheu lei. Himachal Pradesh ge chuna rei kachangbe aize ting ting kai kachibe zai heting rui ndo beibe gene, hedui ki kesang zai hemei meibe gene, ziemmename hangsekuime penui keringbe ga chang de lei ze acheu de lei. Odisha State Ganjam District ge nzimai gari kedibe bus kena kat du gi hedau ze accident tew de lei ze sa lei. Zai chige gari kedibe bus kena accident tewbe gene peno peno gene mina hang 12me penui keringbe je ga gai di zai mina hang tesetme kahezam de lei ze sa lei. Zai chige kahezamme ram du ze Ganjam District ge hereuki yibe ge penui du deitat kai lu ze chigene teleu ze ilaj tew tew ze lamui lei ze kacheu lei. Zai chirun mak ze naikum kum 2023 kum ge Odisha State ge ze ngkau tatewbe ne aipau pau accident tewbe ramme ze ki kakesang meibe ze mâ du ningchi mak ze lamui re lei ze sa lei. Pe kak ge du gari tiebe accident tewbe gene mina misuangga ze penui keringbe je ga gai di zai ziemmena kekieme kahezam de lei chibe chângge mâ ti ge mak ze nzimai ge aize gari kedibe bus kena accident tewbe gene mina hang 12me penui keringbe je ga gai dai di de lei ze acheu de lei. Maharashtra State ge du gari poine car du ze gari kedibe truck ne gibibe gene chige du ziemmena penui keringbe je ngga gai dai di de lei ze acheu zai chirun mak ze Chhattisgarh State ge du comedian zai keliang chi kakesangbe peu Devraj Patel kacheube peu du nzimai ge pa video shooting tew ra ge New Raipur tatbe gene chigene pechu du gari kedibe truck ne gimaubibe gene peno peno gene pa keringbe je ngga gai di de lei. Nzimai tingnai mipui ge anui ram de India kedei ge accident tewbe gene pelane ziemmena hang 12me peirei ze penui keringbe je ngga gai di de lei. Chuna ting ge anui ram de India kedei ge aigumbe gari gu accident ze ki kesang ze pat ze bambe ziegene anui haimena anui hezieme ramme lei ze chuna ting ge gari teime ki kesang ze bambe ziegene aibe lam ge ze anui haimena ning telam gai mak ze gari tei ze tei nting ra hangge haimena ze chitau gai de lei. Nzimai ge West Bengal State gu Chief Minister tew ze bamme pui Mamata Banerjee gu gari limbe helicopter du ze emergency landing tew ra nang ze emergency landing tew gai de lei ze sa lei. Zai pa ze Jalpaiguri gene meeting tew lu ze pat ta dege pe gu gari ge i makbe bam zai chopper ge kakeleube ziegene Siliguri ge ze emergency landing tew gai de lei ze sa lei. Zai chige Mamata Banerjee kacheube pui Chief Minister tew ze bamme pui kahezam de lei ze sa pe kia benai pe pi ramme ge du kahezambe ziegene pechu ze chunage Kolkata hereuki ge pechu ze teleu ze lamui lei ze sa lei. Zai pa chunage tat du tat dau lak zai pe kia ze ngai du ngai dau lak ze lamui lei ze kacheu lei. Anui haimena chî mi ra zai mâ nting mi ra, chuna ting ge anui ziemmena kekieme phone du ze teitatew zai phone teitatewbe runne mak ze social media ge bam ki kesang zai WhatsApp ge du anui pezat kecham kechambe apps ramme ze install tew gai lu ze teiteibe ze nang chui ge du kakeleube ze padau dibe ziegene anui mâ nting mi ra de lei. Chunage WhatsApp ge du pezat kecham kechambe GB WhatsApp, business WhatsApp chibe ramme ze anui teitatew mak leune i leibe ze ningnui haimena suge ndu lia gai de lei. Zai chirun mak ze Pink WhatsApp kacheube du zane nang ne chuna gene du install tew gai lu ze bam dezai nane nang peno peno ge delete tew tuâ ni dezaine nang hangge du pelap pegi bam gu leibe ze nnum tewbe ziegene ningnui haimena suge chitau gai de lei. Chunage Pink WhatsApp kacheube ze sia kesang zai chirun mak ze nangnui du chua keduibe WhatsApp ze chi Pink WhatsApp ge lamui lei ze sa lei. Pink WhatsApp nang ne chi install tew gai dezaine nang gu bank account, nang gu OTP, nang gu phone number, nang gu photo, nang gu number gene bambe leine ze penui taige ze details ze bam dibe ziegene aibe apps Pink WhatsApp du ze anui teitatew mak leune i leibe ze ningnui haimena suge ndu lia gai de lei. Eu lei ngau ra hang ane ngau i kesang zai pelui du i kesang ze lamui lei. Kagene ngau i benai pelui ibe ne nang lunghang dai rabe rehei ge nang chu kakeleube zai nang lunghang rabe ge tew kakeleube bam ra ge hingbe ziegene nang Pink WhatsApp du zane teitatew mak ze nang ne install tew gai lu la leu zai ndu chuna peno peno ge delete tew tuâ ni leune i leibe ze ningnui haimena suge ndu lia gai de lei. North East Manipur State ge peting ketibe ne Meitei local menai Kuki tribalsme kakge kakeleube zai kakepuakbe ze pat ze bambe ze chuna ria kachangbe du mâ du tesibe ze teiwang mak ze tingnai mikpui nsangne zai tingnai mikpui kepat ze pebâm kecham kechambe bam ge aize hezat kena kakge kakeleube ze peranchibibi zai kakeleube ze kibibi ze pat ze bambe ziegene Manipur State gu Chief Minister N Biren Singh zai Manipur State gu sokari ge tapeipungme ramme ne ndaiki ga ze aize hezat kena kakge tesibe teiwang ra hangge penui sam ze sa ze bam lei se du peu ta gu de lei ze ITLF menai a Tribals Organizationme ne sa lei. Pelam zane peting ketibe ne aize hezat kena Meitei local menai Kuki tribalsme kakge keleu ze kebuak ze bambe du ze mâ du tesibe teiwang ra hangge tew mak ze bambe ziegene ndaiki ga ze penui ne hereu ra meibe ze hereu gai lu de lei. Chunane ndaiki ga ze penui ne rang ze anui du tew nsau ra hangge tew kia ze bam lei se du peu ta gu de lei ze sa lei. Zai chirun mak ze, za Vualzong ne sa ze Manipur State ge chuna peting ketibe ne hezat kena Meitei local menai Kuki tribalsme kakge kakeleube pat ze bambe gene tribalsme ramme ziemmena kekieme penui keringbe ze ngga gai zai ziemmena kekieme ne penui ki zu tew ngga zai ziemmena kekieme ne penui raki du tew kangga de lei ze sa lei. Chuna Manipur State ge peting ketibe ne hezat kena kakge kakeleube gene tribalsme chai chang dibe mina hang 160 chang de lei ze acheu zai kelo tew nsia tu nibe 101 chang de lei ze acheu zai heki riak ze chang mengeu riagum ze tew nsia tu ni zai chirun mak ze heraki du 355 riagum ze tew nsia tu ni de lei ze sa lei. Aigumbe chuna Manipur State ge peting ketibe ne hezat kena kakge Meitei local menai Kuki tribalsme kakge kakeleube zai kakebuakbe pe pelam gene misuangga ze penui ki, penui gu kechak rangkâng zai penui raki zai penui gu penui sikiname ram du misuangga ze ngga gai dibe ziegene penui lung du tew kantew de lei ze sa lei. Zai Manipur State ge aize hezat kena Meitei benai a Kukime kakge kakeleube zai kakebuakbe ze pat ze bambe ziegene zi mengeu ne hangge du internet data service du off tew dai ni de lei. Chuna Manipur State ge lungme ramme lung hereu kesang ze lamui de lei. Chibe ziegene aize hezat kena Meitei local menai Kuki tribalsme kakge kakeleube ze changdui le tâne tesibe teiwang ra hangge Indiaram gu sokarime zai Manipur State gu sokarime penui lai kai ze hetatew leune yi leibe ze Zeme News karchibe rasam Zeme mâ ngkalam gene chitau gai ze tesibe teiwang kelo ra de lei. Namai ncheukeu zi 28 kum 2023, summai chu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mâ ngkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnai mipui nsangne video du ze nchâ ze ngpi gai ze ngking gai bambe ziegene tuan di de lei zai haimena ze video share tew kam gai ra hangge kiam gai de lei.